Nihin ah Pentecostal Global Pentecostal Ministry rianṭuantu vialte hika i thawngṭha bia in thazaang pek dingah caan a kan pekmi vialte nan cungah a hmasa bik kan Bawipa Jesuh min in nan kut kan tlaih hna. Tuchun hi kan ram umtu ning bantuk in kan biakinn ah kan tuah khawh lo caah Mercy Home kan timi kan fale kan zohkhenhnak hmun ah kan naule nih an kan tuahpiakmi a si. Si hika a kan buaipitu Savan hmun le kan naule pawl sin zongah lawm le tampi ki ngei timi kha vun chim ka duh rih. Hin hin ah hin Chan tlawmte i ruahṭi ding ah ka duhmi cu Song Doctrine timi kan cawnpiaknak a si. I mi tampi nih bu ah khamnak a um lo ti an ti a hmaanmi a si. Bu ah khamnak a um lo. Asinain cawnpiaknak a hmaanmi bu cu um lai. A um lai i mah cawnpiaknak a hmaanmi A cawnpiakmi Khrihfabu zumhnak le cawnpiaknak kha nihin a tlawmpal i ruahṭi ding ah ka duhmi a si. Hika hin Timote cakuat pahnihnak a ngan pakhat a hme 12 ah rel ka duhmi cu hi bantuk in sifahnak inmi vialte hna hi hi ruangah hin a si. Asinain ka lung a dong naisai lo, zeicahtiah Kaa bochanmi cu ahodah a si kha ka hngalh i ka kut chungah a ka pekmi thil kha khi ni tiang him tein a ken khawh ti kha fiang tein ka zumh. A ti hika hin zeicahtiah kaa bochanmi cu ahodah a si kha ka hngalh a ti. King James le hmundang ahcun ka zumhmi cu ka hngalh tiin an leh ve. Zeikhom si zongah nihin ah kan biatlangtar ka duhmi cu Bawi Jesuh Khrih hngalh timi hi tlawmpal i ruahṭi ding ah ka duhmi a si. Paul nih mah Timote cakuat hi pahnihnak hi A ṭialmi hi a donghnak ah a thih lai te ah a ṭialmi cakuat a si. Hi a ṭial lio ah hin a sin ahohmanh um lo. Luk lawng hi a sin ah ummi a si. Luk nih biatak tein a bawmhmi a si. Cun a thih lai i can a si caah khan a caah cun muinak can a si. I Paul hi voikhat Lamkaltu an ṭial hnu ah AD 64 hrawng ah Rom ah voikhat thong a tla cang i mah cu inn hlang in um i a chuak ṭhan. A chuak ṭhan hnu ah hin atu hi a voihnihnak an tlaihnak a si i hika ah hin a phan ngaimi cu amah um ti lai lo i amah aiawhtu ding ah Efesas Khrihfabu zohkhenhtu ding ah a chiahmi Timote sinah cakuat a ṭialmi a si i a thih lai te a ṭial i Nero siangpahrang pa nih a thih hlan ah a thih hlan AD 66 67 hrawng ah Nero siangpahrang pa nih hrem in a lu an tan i a thihmi a si. I ka thi cang lai ti zong fiang tein a theih. Zeicahtiah cakuat pahnihnak a ngan pali a hme thum ah a caṭial ah fiang te kan hmuh khawh. I hika hin Paul cu zei bantuk minung thla si timi kha a tlawmpal vun chim ka duh i Paul hi Benjamin miphun a si. Cun amah thawhkehnak hi Rom khua ah a chuakmi a si i Rabbi cawnnak ngeimi a si. Cun amah hi mifim le mithiam a si i kum 13 le kum 18 kar ah hin Jerusalem ah Gamaliel kutang ah Rabbi si awkah fimnak a cawngmi a si. Mah hi mifim mithiam lawnglawng an kal khawhnak hmun a si. Cu tikah cun Rabbi a dih cawnnak a dih tikah cun Paul nih Bawi Jesuh Khrih chan ah um vemi sinain Bawi Jesuh Khrih hnu zultu a si lo. Bawi Jesuh Khrih a thih hnu ah khan zultu vialte kha biatak tein a sehsan hna. Cun Stephen an thah lio zongah khan hnatlakpi in a thahtu ding vialte an thil le an hnipuan vialte zong kha a zohkhenh piaktu a si. I Paul nih hin Bawi Jesuh Khrih hi Messiah a si ti hi pakhat a zum kho lo. A pom zong a pom lo i a ruah ning ahcun Bawi Jesuh Khrih hnuzultu lamkaltu vialte hna hi lampialmi an si, a kalsualmi an si timi kha anih a zumh ning a si. Zeicahtiah Paul nih Bawi Jesuh Khrih kha Messiah caah zeiruang thla a lek khan lo kan ti si ahcun hika hin hika hin Deuteronomy a ngan 21 a hme 23 ah a ruang cu Thingkung cungah cun zan zan khuadei in a um lai lo. Sihmanhsehlaw cu ni hlan ah cun an phum lai, an phum lai. Zeitintiah thlaimi cu Pathian chiatserhmi a si. Ro caah Bawipa nan Pathian nih an pekmi hna nan ram cu nan thurhnawm lai lo tiah a ti. A chimmi cu thlaimi cu Pathian chiatserhmi a si tiah Baibal caah a um. Cu tikah cu Bawi Jesuh kha vailam ah an thlai tikah Paul nih cun vailam an thlai ruangah Bawi Jesuh hi Messiah a si kho hrimhrim lo, chiatserhmi a si ti kha biatak tein aa tlaihmi a si. Cu tikah cu zultu vialte kha biatak tein a serhsat hna i a serhsat hna i biatak tein a tlaih nih thong a thlak hna. Hika hin ka chim duh rihmi cu Bawi Jesuh Khrih hi zeiruang thlah vailam an thah timi kha tlawmpal vun chim ka duhmi si. Judah chan ahcun minung tampi an thahmi hna cu a leng ah an chuahpi hna i lung in an cheh hna i an thah hna. Asinain Bawi Jesuh tu cu lung in cheh si loin vailam bak ah an thlaimi a si. Zeiruang thla Bawi Jesuh vailam an thlai kan ti si ahcun Galatia ngan pathum a hmei le thum ah sihmanhsehlaw nawlbia nih chuahpimi chiatsernak chung khan Khrih nih a kan tlan cang cu a kan tlan a kan tlannak cu kan ca i chiatsermi chiatsermi i a cannak thawng khan a si i chiatsermi a hung can cu ti kan caah chiatsermi a hung cang tiah a ti i Adam le Evi cungah Genesis a ngan pathum a hme 14 in 19 tiang kan rel ahcun Pathian nih Adam le Evi Eve kha chiat a ser hna. Mah chiat sermi nak vialte kha Adam tefa vialte kan cung a tlung i mah Pathian sersernak vialte ah khan tlanhnak ding caah khan Bawi Jesuh Khrih kha vailam ah kan caah chiatsernak tuar in kanmah kan inn kha ding chiatsernak vialte khan a kan luatter timi kha hi kan Bawipa caah fiang te kan hmuh khawhmi a si. Hi mah tikah cun Paul cu Jerusalem in Damascus a kal tikah cun tlangbawi upa hna thawkansa vialte a lak i Damascus ah zumtu vialte tlaih in nu le pa he thonginn thlak ding ah a kal. A kal tikah Damascus a phan hlan ah a hawile pahnih an si. Vancung in ceunak nih a vun ceuh ciammam hna i a tlu. Cu tikah cun vancung in aw nih Saul, Saul, zeiruang ah thlah na ka serhsat tiah a ti. Mah bia kha a mak ngaimi cu a hawile pahnih zong nih khan an thei ve ko. Asinain a sullam ngei lo. An thei lo. Cu tikah cun Paul nih aa thawh i Bawipa aho na si tiah a ti. Bawipa aho na si tiah tikah vancung in aw nih cun keimah Pathian ka si tiah a ti lo. Vancung in aw nih cun na serhsatmi Pathian ka si zong a ti lo. Bawipa ka si zong a ti lo. Na serhsatmi Jesuh ka si tiah a ti. Hallelujah. Mah ka ah hin Bawipa ho dah na si tiah a vun ti tikah a setsarmi cu ho dah si ti kha Pathian nih a vun phuan. Hika hin Paul a pianthar a mak ngaimi cu a piantharmi ahohmanh Paul bantuk in vawlei ah an tlu i aw an theih timi zong hi kan thei lem lo. Cun an mit a an mit khua a hmu ti lo ti zong kan thei lem lo. Amah tu hi cu a mit khua a hmu ti lo aw a theh hnu ah khan Damascus a luh i Anania nih a lu cung ah kutchuan i thla cam piak hnu ah khan a mit a vun cio i Pathian fiang tein a theih. I hika hin Paul nih cun zultu vialte lamkaltu hna kha a tlaih hna i thong a thlak hna, a serhsat hna. Mah a tuahmi vialte kha Pathian nih a duhmi a si rua, lampialmi an si, ka tuahmi vialte Pathian duhmi a si rua tiah biaknak lei ah extreme tuk a si caah khan a ruahmi si. Asinain Bawi Jesuh nih a ti Pathian nih a timi cu na serhsatmi Jesuh ka si tiah a ti hnu ah khan Paul cu a piangthar ti kan theih. I hika hin a pianthar hnu ah khan Paul hi Baibal kan rel ṭhan tikah Jerusalem kal i thawngṭha bia a chim colh lo. Galatia a ngan pakhat a hme le riat chungah kan zoh tikah Arabia ram a kal i amah lawng in kum thum chung a um i Thiang Thlarau nih zeizong vialte kha a cawnpiak timi kha kan hngalhmi a si. Cu hnu ahcun Arabia ram in a vun kal ṭhan i a vun kal ṭhan hnu ah khan Jerusalem ah a kal i zultu vialte hna sinah a va kal i thawngṭha bia a va chimh i Filipi cakuat a ngan pathum a hme hnih ah a pianthar hnu ah kum 30 a si hnu zong ah khan a chim rihmi cu Bawi Jesuh Khrih ahodah ka zumhmi a si timi kha hika in experience vialte zong kha Filipi cakuat chungah hin a vun chim ṭhanmi a si. I mah hi ka chim duhmi cu Paul nih a piantharnak kong hika in a vun chimmi hi pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Hika ah hin Paul nih a pianthar hnu ah kum 30 hnu a vun chimmi cu ka zumhmi cu ka hngalh a ti. Zeicahtiah a zumhmi kha cawnnak in a hngalhmi si lo. Mi nih chimchawn in a hngalhmi zong si lo. Thiamnak in a hngalhmi zong si lo. Amah Pathian kha amah bak tein a tawnmi a si. Cucaah cun hin unau vialte hna Pathian hngalh kan timi hi a konglam hngalh hi khamnak ca a tling lo. A konglam tia thiam hi khamnak ca zong a tling lo. Khamnak ca biapi bikmi cu amah Pathian he i ton personal experience kanmah pumpak tein Pathian he i ton kha khamnak tlam a tlingmi a si. Mah kha Pathian fiang tein hngalh khawhnak a si timi kha a hmasa bik a chim ka duhmi a si. Cu hika hin a pahnihnak ah zultu hna kong ah tlawmpal vun chim ka duh rihmi cu Bawi Jesuh nih zultu vialte kha kum thum le cheu a cawnpiak hna. A cawnpiak hna i a thih lai thlaruk aa duh ah zultu 12 Filipi Kaisari a kalpi hna. Filipi Kaisari hi Judah ram a si lo, ziangtehna a umnak ram a si i Jerusalem in khan 120 a hlatmi a si. Mah ram hi Bawi Jesuh nih zeirong hlah thim kan ti si ahcun Filipi Kaisaria hin Syria mi nih an bal an biakmi Baal pathian a umnak a si. Cun Rom mi le Greek mi nih an biakmi Pan an timi pathian umnak hmun zong a si. Mah hmun theng mang te ah hin Bawi Jesuh nih zultu vialte kha kalpi hna i a halmi hna cu mi fapa hi mi nih aho an ka ti dah ti a hal hna. Zeicahtiah Bawi Jesuh nih kum thum reng lo a cawnpiak hna hnu ah khan a phan bikmi cu ka kal tak cang hna lai i an ka theih lo a si ahcun ka um ti lo hnu ah anmah in an dir kho lai lo ti kha fiang tein a theih. Cu tikah cun zultu vialte nih Johan na si an ti, cheukhat nih Elijah na si an ti, a cheukhat nih profet pakhat khan na si ti an ti. Cu ti an ti lio ahcun Peter nih aa thawh i Bawipa nang cu a nungmi Pathian fapa na si tiah a ti. A nungmi Pathian fapa na si tiah a ti i mah tikah cun Bawi Jesuh a timi cu Peter Simon fapa mi vanṭha na si. Vancung awnnak tawh kan pek lai tiah a ti. Hi kan ka chim duhmi cu Peter nih mah bia a chimmi hi Thiang Thlarau a hmuh hlan a si. A pianthar hlan a si. Asinain Bawi Jesuh timi cu Pathian nih biathli thup an hngalhtermi a si tiah hikan a ti. Cucaah cun hi ah hin Baibal ca nih a timi cu Matthai a ngan 26 zong ah khan kan vun pe ṭhan te lai i mah bia hi Peter i a chimmi hi Thiang Thlarau nih a lungthin ah chikkhat te lungpemnak a vun theihter i mah i a vun chimmi a si. I mah tluk in Peter nih a theihmi a chimmi a si ko nain Bawi Jesuh Khrih an vun tlai taktak tikah cun ahohmanh kha a sin an ti lo, an zam dih. Mah tikah cun nangmah cu Pathian nung fapa na si ti a timi Peter zong cu Bawi Jesuh a zam tak i lamhlatpi in a zulh. A zulh i cu tikah cun minu pakhat nih a sin a ra. Matthai ngan 26 a hme 69 in 75 minu pakhat cu a sinah a ra i nang hi Jesuh zultu nih si ve ko tiah a ti. Mah a haltu nu hi ralkap zong si lo, pali zong si, a zong si lo, nu ngakchia an si. Mah pa hi ka hngalh lo tiah a ti. Pakhat nu ten a ra ṭhan i na aw phawi ah Jesuh zultu na si ve ko tiah a ti. Na chimmi hi ka hngalh lo tiah a ti rih. A pathumnak ah Galilee ram in a rami na si ve ko lai tiah a ti tikah Peter nih Jesuh tiah na chimmi hi ka hngalh lo tiah chiat a ser. Voi thum tiang. Na chimmi hi zeihmanh ka hngalhmi si lo tiah a ti. I ka chim duhmi cu mah Peter a halmi kha palik an si lo, ralkap zong si lo, nu amah a tlaih khotu ding an si lo. Asinain Bawi Jesuh kha kum thum renglo a zulh i a thawngṭha chimmi tampi a ngai ko nain Bawi Jesuh he khan personal i tonnak an ngei rih lo tikah khan Bawi Jesuh kha fiang tein a hngal kho rih lo. I cu hnu ah cun Bawi Jesuh Khrih vailam ah a thi, a tho ṭhan, vancung a kai. Lamkaltu vialte nih Thiang Thlarau an ngah i Jerusalem ah Bawi Jesuh vancung an kai hnu ni hra hnu ah Jerusalem ah Thiang Thlarau a tlun tikah an cungah an umnak inn vialte an hin dih. Thawng an theih, an le le dang vialte ai dang dih. Thiang Thlarau an cung a tlun tikah cun holh phun dang i an holh i an zapi tein Thiang Thlarau an khat ti kan theih. Mah ni ah khan Peter le zultu vialte hna zong Bawi Jesuh Khrih he an i tonmi si. I cucaah cun John Johan a ngan 16 a hme 12 ahcun ka rel ti lai lo i nan sinah cawnpiaktu Thiang Thlarau nih lam ding le biatak ah an hruai te hna lai tiah Bawi Jesuh nih a chimmi kha Pentecost ni ah a tling. Cun John a ngan 14 a hme 26 ah hika hin Pathian bia tu ka rel ko selaw a ṭha deuh lai. Hika hin Johan a ngan 14 a hme 26 ah A chimmi cu hika ah hin Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i ka chimhmi vialte hna kha nan lung an pem te hna lai a ti. Hallelujah! Nan cungah Thiang Thlarau a tlun tikah Thiang Thlarau nih zeizong vialte an cawnpiak hna lai i ka chimhmi vialte zong kha nan lung a pem te lai tiah a ti. Cun atu ka chimmi a ngan 16 a hme 13 chungah khan zeitinthlah a ti kan ti si ahcun hika hin asinain biatak phuangtu Thiang Thlarau cu a rat tikah biatak chungah cun an luhpi hna lai. Hallelujah! Thiang Thlarau nan sinah a tlun tikah biatak chungah an luhpi hna lai tiah a ti. Pakhatnak ah. A pahnihnak Thiang Thlarau nan sinah a tlun tikah ka chimmi vialte hna kha nan lung a pem te hna lai tiah a ti. Cu tikah cun Bawi Jesuh nih a cawnpiak lio ah keimah nunnak chang ka si tiah a timi an ṭih tukmi zong kha Bawi Jesuh a si ti kha an rak theih. Cu hnu ah cun a thi a van cung a kai lai ah kal u law vawlei cung ken zakim a thawngṭha bia chim u law ka zultu vialte Pa le Fapa le Thiang Thlarau in min tipi va pe u ti a timi zong kha Thiang Thlarau nih Bawi Jesuh Khrih a chimmi kha an lung a pemhter hna tikah Pa, Fapa, Thiang Thlarau cu Jesuh a si ti an theih tikah Bawi Jesuh min in an zapi tein tipil an ing. Hallelujah! Mah ni ah khan vancung tawh a kengtu Peter a vun di tikah Jesuh min tipi innak kong kha a chim tikah ahohmanh nih a kan kutmi zong an um lo. Cun Thiang Thlarau an hmuh hlan ah an buaipi tukmi cu zultu vialte hna nih kanmah lakah aho hi dah a lianngan bik a si hnga timi kha an buaipi tukmi a si. An i lengmang mi a si. Thiang Thlarau an hmuh hnu ah Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi vialte an lung a pemi Peter a vun dir tikah Johan zong nih ziah Peter na dir a ti lo. James zong nih ziah Peter na dir tiah a ti lo. Peter a dir tikah a hawile vialte zong nih an dirpi i an zapi tein thawngṭha bia an chim. Cu tikah cun kan lakah aho dah a ngan bik timi an buaipi ti lo. An buaipi bikmi cu Bawi Jesuh kha an buaipi mi a si. Hallelujah. Cucaah cun unau vialte hna nihin ni ah hin ka chim duhmi cu lamkaltu vialte hna zong nih Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak kha kum thum le cheu an ngai. Bawi Jesuh Khrih nih vawlei cungah um lio ah Bible sian zong a dir lo. Cun biakinn zong a sak lo. Galilee dil kam ah a cawnpiak hna. A cawnpiakmi hna cu philosophy zong si lo, theology zong si lo. Bawi Jesuh nih a cawnpiakmi hna cu amah kha khamtu le Messiah a simi kha a cawnpiak hna i practical in a hmuhter hna. A cawnpiakmi hna cu amah cu a ra lai ding Messiah a si kha, zungzal nunnak le lam le biatak a si kha practical bak in a cawnpiak hna. Cucaah cun nihin ni ah hin zultu vialte zong hi Bawi Jesuh Khrih a zamtakmi an si nain Peter zong Pathian Bawi Jesuh Khrih a ton hnu ahcun an tlai i kan tha lai ti an ti ah Baibal ca um lo nain tuanbia an ṭialmi cu ka bawipa cu vailam ah an thlak an thlai ke cu ka bawipa bantukin vailam thlai tlak zong ka si lo a leteling ka thlai u tiah a ti i a leteling in an thlai ti kan theih. Thih zong a ṭih ti lo, vailam thlai zong a ṭih ti lo, a ning a zak thil le tiah amah pumpang in Bawi Jesuh Khrih a tawn ca a si. Ramchung ram le unau vialte hna nihin ni ah kan i cawnpiakmi ah theology kan thiammi a ṭha, ca tampi zong kan relmi a ṭha, cun ca tampi kan thiammi zong a ṭha, knowledge tampi kan ngeihmi zong a ṭha. Asinain kan cawnmi knowledge le kan hngalhmi vialte nih khamnak tlamtling a kan pek kho lai lo. Khamnak tlamtling a kan pekmi cu amah Bawi Jesuh Khrih hngalh kha a si. Cucaah cun Johan a ngan pariat hme 24 ah amnih hi ka si tiah nan hngal lo a si ahcun nan hngal lonak nan sual bu in nan thi lai tiah a ti. Cun hika hin a donghnak lei ah vun chim ka duhmi cu tipil petu Johan kong hi a si. Hika hin Johan hi tipil petu hi Bawi Jesuh Khrih lamsialtu a si i Luke a ngan pakhat a hme hlei nga kan zoh tikah a chuah lai hrimhrim ah Thiang Thlarau in a khatmi si ti kan theih. Cun Luke ngan pakhat a hme 44 ah khan Mari he le a nu an i ton lio zongah khan zongah khan biatak tein aa cawcang timi kha kan theih. I amah hi Johan hi Bawi Jesuh zong kha Jordan tiva ah tipil a petu a si i Bawi Jesuh sinah Bawi Jesuh nih a sin a rat lio zongah khan Johan a ngan pakhat a hme 29 ah zohhmanh u vawlei sualnak vialte a kalpitu khi tiah a ti. A kutdong bak in a sawh i Bawi Jesuh Khrih kha Pathian a si tiah a theihmi a si. Asinain Bawi Jesuh Khrih thawngṭha bia a chimnak ah Herod siangpahrang pa a sualnak vialte kha nupi dang a ngeimi a unaupa nupi a lak piak kha mi kha mah hi cu na tuah ding a si lo tiah a ti i siangpahrang pa Herod siangpahrang nih a tlaih i thong chung a thlak. A tonmi kan zoh tikah thong chung a thlak i Thla thum hrawng thawng in um cang. Bawi Jesuh Khrih vawlei cung a um lio a si. Cu tikah cun Bawi Jesuh Khrih cu Johan sin zongah voi khat hmanh a kal lo. Amah thawngṭha bia a chim ruangah thong a tlami a si. Bawi Jesuh Khrih amah pumsa vawlei cung um lio a si. Bawi Jesuh Khrih nih voi khat hmanh a sin a kal bal lo tikah Johan nih amah lamkaltu pahnih a fial hna i Bawi Jesuh sinah kha va kal u. Nangmah hi na si maw? A ra lai ding kan hngak lai tiah va hal u tiah a ti. Luke a ngan pasir a hme 22 ah. Nangmah hi maw na si a ra ding kan hngak lai tiah a ti. Zeicahtiah a liam ciami chan ah khan zohhmanh u vawlei sualnak vialte a kalpitu khi tiah a ti ko nain thong a tla i voi khat hmanh Bawi Jesuh Khrih mui hmu lo tikah khan mah hi a si taktak hnga maw zia a ka kham lo ti zong ruahnak a ngei kho menmi a si. Cu ti a zultu pahnih kha a fial hna i va kal u law Jesuh sinah khan nangmah hi maw na si a ra lai ding midang kan hngah lai maw tiah a fial hna i an va kal lai bak ah Bawi Jesuh nih damlo a damter hna, kebei hna a damter hna, cun damlo khuachia khuavang a ṭhawlmi vialte kha Johan a zultu pahnih nih khan an hmuh. Cu tikah cun Johan nih rian na kan fial, nang hi maw na si, a ra lai ding kan hngah lai tiah va hal u tiah kan ti ti an ti tikah Bawi Jesuh nih keimah hi ka si, keimah pa hi ka si ko, midang hngah ding an um ti lo tiah a ti lo. Bawi Jesuh nih nan hmuhmi hi Johan sinah va chim ṭhan u. Kebai mi nih an ke in an kal, khuachia khuavang an chuak, damlo tampi an dam. Nan hmuhmi hi Johan sinah va chim ṭhan u tiah a ti hna i an va kal i Johan sinah cun an va chim ṭhan tikah Johan nih aw a thawngṭha bia ka chimmi hi Messiah a si ko tiah fiang tein thawnginn chungah a hngalh tikah thih zong a ṭih ti lo. A donghnak ah siangpahrang pa nih a lu a tan i thawnginn chungah a thi tiah kan hmuh. Zeiruang thla Bawi Jesuh nih Johan zong kha a va kham lo. A thawngṭha bia a chimtu si ko nain kan ti kan ti si ahcun Baibal ca cu um lo nain Johan hi vawlei cung a ratnak hi Bawi Jesuh Khrih a hmai ah thawngṭha bia chim ding kha Pathian a fialmi a si. Mah caah cun a rian vialte zong kha Pathian nih a fialmi a rian vialte kha a dih tikah a nunnak lak ṭhan kha Pathian nih ṭha a timi zong a si lai. Cu tikah cun a zummi kha fiang tuk in a hngalh tikah Johan zong nih thi a ṭih ti lo. Cu bantuk cun hin unau vialte hna ramchung ramleng ummi zumtu vialte hna minung tampi nih kan i cawnpiaknak zong tampi um lai. Kan theih kan hngalhmi zong tampi um lai. Asinain cawnpiaknak tampi um ko nain nihin ni ah cawnpiaknak vialte ah khamhnak tlamtling kan phan te tu ding cu Bawi Jesuh Khrih hngalhnak hi a si. Nihin Bawi Jesuh Khrih hi kan sualnak kan i chir i Jesuh mitipi kan ing i Thiang Thlarau kan co lawng si loin Bawi Jesuh Khrih he nifatin te Bawi Jesuh Khrih hngalhnak ah hin ṭhangcho hna u sih law Bawi Jesuh Khrih hi biatak tein zum hna u sih law Bawi Jesuh Khrih fiang te kan hngalhnak nih khan thinphannak vialte ṭihnak vialte zong kha a kan te piak dih. Lamkaltu vialte hna zong Sanhedrin le Farasi pawl nih an tlai hna. Hi pa a dang vialte cu tuah ko sinain Bawi Jesuh nan timi Bawi Jesuh min in thawngṭha bia chim hrimhrim ti hlah u. Amah min hi cu hmang hrimhrim ti hlah u ti an ti. Lamkaltu vialte zong nih a a ṭha ko cuti nan kan khap si ahcun a ṭha ko ti an ti lo. An timi cu kan hmuhmi le kan theihmi hi chim lo in kan um kho lo ti an ti. Ka chim duhmi cu kan cawnmi le kan theihmi hi an ti lo. Kan hmuhmi an timi kha Bawi Jesuh Khrih Messiah a sinak kha an nih bak in an hmuh i an tawnmi a si. Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak kha an theih lo si loin Thiang Thlarau nih Pentecost ni ah lungpemnak a pek hna. Cu tikah cun kan hmuhmi le kan theihmi vialte hi phuang loin kan um kho lo tiah an ti hna i fung in an tuk hna i an serhsat hna. Lamkaltu a ngan panga ahcun a ti ṭhanmi cu Bawi Jesuh min in Sifahnak le temhinnak vialte kha an in caah an i lawm i Pathian thangṭhat tiah a ti. Hallelujah! Jesuh Khrih min in han in kha anmah ca lawmnak a si. Anmah ca thluachuah a si ti kha an theih. Pathian he aa naiter chintertu a si ti kha fiang tein an theih. Cucaah ni ni Covid chan zong ah hin unau vete hna cawnpiaktu kan si zong ah atu vawlei cu kan ton mi vialte zong hi zei bantuk harnak tang kan um zong ah harnak tang ah kan tlon le zong ah kan zummi Bawi Jesuh Khrih tu fek tein zoh hna usih. Hallelujah. Kan zummi Bawi Jesuh Khrih hi fek tein zoh hna usih law Bawi Jesuh Khrih kan zumnak hi zungzal nunnak ca lawng si loin vawlei cung kan nun chung zongah lam a kan hruaitu le hnangamnak a kan petu a si. Kan nun a kan cawnpiaktu a si. Cucaah cun unau vialte hna ka zapi tein Paul nih ka zumhmi cu ka hngalh a ti i thi tiang Bawi Jesuh Khrih aa tlai peng bantuk in zei bantuk can kan ton zongah kan zumhmi Bawi Jesuh Khrih hi fek tein i tlai hna u sih law amah tu hi fek tein zong ko hna u sih timi hi forhfialnak caah chim ka duhmi si. A ngaitu a theitu kan zapi cungah Bawi Jesuh nih a thar in thluachuah kan pek piak ko seh.